Khaile Zomi u le nau a kum a ciat a dam kim ciat dingin ah kilamen zel hangin ah, tuni in ah live khat bawl kik nuam hangin ah bang bawl ding, bang gen ding, bang kikum khawm ding i hiam cih leh, tuni a i kikup nop ahih leh, ZRA te in ah Tonzang khuapi kap kik ding cih thu ong thang hethat pian in ah, tua pen kei bang a kap kik ding hoih le zong tu tadi a kap pen hoih ka sak lohna khat ahi zong, tua le i party i me kitel ding vai nai mahmah tai ciang a maw, tua vai tawm neu cik khat, minute 10 maw, minute 20 kim maw khat kikum to pak leng hut hangin ah, tua khit teh, ken pen tu lian laitakin ah ka lungsim ah zong ka ngaihsut, ka kam kam ah ka gengen sang cin ah, khangluite in thu in la hi, i pu i pate in ah thu in la hi, la in thu hi a cih mah bangin la tawh gen khawm leng, ngai khawm leng cih, la tawh thu gen leng cih ut hi mah bangin la lam in ah Pasian nong pia in ah la te, la ong pia in ah tuate pen i YouTube panin ah upload in ah khahkhia zel ding hang a, tua late pen i ngaih tak ciangin ah i Zogam, i minam, i gam itna late hi in ah, tua pen thu tampi ka gen sang in ah la dawng khat hi leh tampi kigen thei zaw hi. I lungsim tampi tak a ong sukha zaw ahih ciang a, tua hangin ah la lam ah tam pai pian nuam hi ciangin ah kam gen sang in ah la lam pen ong hih bawl toto zel ding hiang cih tua Pasian ong piak dungzui in ah i Zogam, i minam, i itna late pen a ban a ban in ah bawl toto leng cih zong ut hangin ah, tua tawh mapang zaw ding cih dan pian in ka lungsim ah zong ong om pian in ah, ahi hangin ah thu zong i gen zel loh phamawh teh ci in ah tuni in ah live video khat bawl kik ni in ah, na ngai un la, netsak un la, na view sak hamtang un la. Tuate YouTube ah hoih taka, YouTube ah i koih takteh maw, YouTube ah i koih takteh hoih takin na view sak hamtang un la, na ngaihsak hamtang un la, like, comment le subscribe ong bawlsak nai lo peuhmah in ah, subscribe pen nong bawlsak hamtang nading in ah cih tua ong gen phapha zel ing in ah, subscribe pen ong bawlsak zel zong om nei man un ah, ong bawlsak khempeuhte tungah zong lungdam ong ko ing in ah, ong bawlsak nai lo ten nong bawlsak nading un ah cih tua huhna a kigen to zel hi hang ei. A masa in ah tua teng a kigen to hi ing in ah, i thu i kikup khop ding, i gen khop ding i cih ah tuni in ah, ZRA ten Tonzang khuapi kap ding cih le i party vai tua thu nih gen to pak ni ei le. In bangbang hi leh kei bangin ah ZRA te in ah tua ka cih mah bangin ah Tonzang khuapi a kap nuam, a sim nuam phial a huh ahi zongin ah tu tadin ah hih kei zaw le hoihsa zaw ing ka cihna thu khat tawm neu cik gen to khawm pah ni in ah, bang hanga hoihsa zaw ka hiam, kap lo hoihsa zaw ka hiam cih leh, tu laitakin ah i party vai tawh gen to khawm pah lel ni in ah, thu nih dan i suah hangin ah thu khat tawh zong kituak toto lel le kilawm sa ing in ah, Tonzang khuapi pen tu tadin ah i kap kei leng hoih zaw ei ka cihna bang om hiam cih leh i party pen tu in ah maban limci toto in ah i party, i ZNP party, i party, i minam party mabante a ban a ban in ah kikhin to in ah, vai hamsapi teng zo toto, pai toto ta in ah tu in ah MP, i MP 20te maw, zong in ah Kawlgam bup kitelna lam a len me commission, me election commission te in ah tu in ah amau i MP 20te zong lungkim takin ah ong sansak banah tu in ah a maban, i maban a om to lai ah MRTV te ah suahkhiatsakna maban nei lai in ah, tua lo a dang maban a hamsa teng pen kimanmang khin ta in ah EMP 20 teng zong me commission teng in ah amau hong letkhan khin ta hi cih zong tua thu i zato a, i mabante hoih to semsem hi cih pen mu hi hang. In ah tu in ah maban ding a le MRTV ah na genkhiatsakna maban nei lai bek hi in ah tua lote vai pen a hamsa teng ahi zong a tuamtuam kiman khin in ah a nennen tawmtawm bek cian lai hi cih tua teng hi in ah tua banah tua Tonzang khuapi kap kei le hoih zaw i cihna mah bangin ah hih me kiteel pen ngak hithiat phot in ah hih me i kiteel khit takteh bang cih huih hong nun. Tuateh me kiteel ding, kiteelsak nuam hi cianga Tonzang khuapi pen kap lo hoih zaw hi cih pen tu a kei i ngaihsutna le kei i hoihsakna maw. Tua khat hong gen to hi ing ah bang hang hiam cih leh en tu tadin kap hi thut in ah, hih leng na sem kipan mawk leng i me kiteel ding tawh zong kinai lo mahmah hi cianga na khat peuhpeuh pen i gam sungah i me vai pen hong piahtana kha ding cih ut lo hi mah bangin ah tu tadin ah ZRA lamten zong kap lo in ah kap ding gel a huh vua le zong kap lo zaw in ah i gam sungah mete hoih taka i gengensa mah bang mete hoih tak kiteelsak zaw ding in ah tua hi leh me kiteel khit takteh huih nun dan en in ah hi leng hong lem zaw ding hi cih pen kei ngaihsutna hi. In me i kiteelsak leng ei buai kul lo in zong gentehna bangin ah Tonzang khuapi bang pen me kiteel lo phial ding dinmun in a om leh zong ei buai kul lo in ah a buai ding galkap kumpi SAC te om le laih ciangah ei buaibuai kul lo in zong ei kapkap kul lo in zong tuate khawng pen hong bei, hong man mang thei lel maw, hong bei mang thei lel in ah ei buaipih kul lo in zong galkap kumpi SAC ten hong beisak thei lel cih zong om thei ahih ciangah na pen i kap nuam, i sem nuam ahi zong na tawmvei khat khungaih in ah khawl hithiat lai leng kei bang hoihsa lel ing. Tua mah bangin ah, khuahun nun, khuahun luanzia, huih nunzia ngak hithiat lel leng hoihsa ing. Mete i kiteel khit tak ciang ahih leh bel, bangmah thu lamdang om lo a hih dan a tu dan dinmun dan mah a paipai leh bel no lam pana no hoihsakna bel, ei hong saipih thei hi kei in ah no hoihsakna khat hi in cin ZRA lam pan, makai lam pan no i hoihsak dan khat om in cin a hiang in ah tu tadih dinmun ah kei ngaihsutna bang bel kap lo phot in ah i me kiteel pen ngak hithiat phot leng hoihsa ing cih tua teng a kigen to hi hang in ah Tonzang kap ding vai tawh kisai tua kigen hi hang. Tuate me vai tawh kisai zong tua i cih mah bangin ah Kawlgam me kiteel ding hong nai mahmah ta, December 28 ni pan kipan ding a cih mah bang hong nai mahmah ta maw, kha nih kician khawng bekbek mah a cian veuvau lai suak mawk in ah tua pen tua sung in ah hoih tak in ah ei mipite in ah tu in ah i lungsimte a ngaihsun ding in ah me kiteel ding pen koi dan hiam cih deih taka sungsan in ah lihla ding in ah hoih tak ngaihsun ding, tua pen me i khiat takteh i gengensa mah bang i Zogam sung khempeuh ah i party ZMP party in ah i zawhsak hamtang ding kisam mahmah kha ding hi. Tua mah bang in ah tu in ah den a i gen mah bangin i party ZMP party pen i MP ding pen mi 20 hi in ah tua 20 teng pen Kawlgam bup me election committee, commission te in ah hong letkhan sitset khin, lungkim taka hong letkhan khin, lungkim takin ah amau zong, no MP ding ci in ah hong letkhan khin ahih mah bangin ah lungkim huai mahmah hi. I maban ding a om laite pen MRTV te panin ah genkhiatsakna le a nennen, thu nennen om thei lai ahih mah bangin ah Zomite i mukpau kampau kidop huai in ah me kiteel tak ciangin ah deih takin ah me pia to ding hi hang cih tua teng a kigen to hi hang e. Tuni in ah i Zogam ah i gam i leite nuamsakin i minamte pallunsak ni, i gam pallunsak ni cih leh pen me kiteelsakin ah me pen i party, i minam party, i ZMP party ah khe hamtang ding hi hang cih tua teng a kigen to hi hang in ah tua banah i gen beh nop khat ah gam le i minam vai it luat manin ah, i i vei luat manin ah kam tampi ka gen sang ci-in ah la kong bawl to a, tua la in ah tu in ah Zogam Nuam pen a aw ding zong nai lo maw? Tua pen siapa, Sia Pum Khua Thang tung mah ka koih hi in ah, tua pen a aw ding zong nai lo. Bang hanga zong nai lo hiam cih leh, nunga hong nusia ahi maw, Pa Lian Za Nang ah tungtawna i phuah ahi a u Hau Deih Ning phuaknate dan ahi zongin ah a lawmnu i amah bekin a om ding cih khawng teng i ngaihsut takteh tua teng tungtawna Topa hong piakkhiat, hong suakkhiat la pen tu lian laitak siapa tungah om in ah a aw teng zong man, studio zong man khin ta in ah tu in ah mixing le a tuamtuam teng bek bawl ding om lai suak in ah tua pen hih kal sung in ah pen man siang zo phial dingin bang kilamen ing in ah tua man siang leng, Zogam Nuam i cih pen a aw siapan tawh kiho ding ung a, tua pen hih kha 10 kha sung in ah hong suakkhiat zawh kei leh 11 kha kim khat peuhmah in ah man siang zawh ding sawm ding hi hang cih tua teng a kigen to hi ing ah, hi hang in ah tu in ah hih kha 10 kha sung in bel takheh Zomi pen hong suakkhia zo ding hi. Tua pen siapa buai pian ahih manin ah, ei a bek hi lo la nih le thum mi ah li le nga te ah bawlsak ahih mah bangin ah ci-in ah V Nun Lian maw, V Nun Lian hi zaw e, V Nun Lian a aw ding na zongsak ing in ah, na bawlsak ing in ah, a lamal khempeuh pen ka khak khit hi in ah, tu in ah aman zong a aw ding pen hong bawlsak khin in ah tua pen aman den a tang khat le a sak kik hong khak pak hi in ah, hih dan hi leh a aw hoih na sa hiam ci hong khak pak hi in ah, kei in ah a aw hoih sa ing ah lungkim ing ei ci-a ka kiho uh a, tua khat pen leucik khat ngai khawm leng ut hang in ah, hih tawh kisai in ah sponsor kuamah om nai lo ahih mah bangin ah i la ngai khawm ni in ah, tua la tungtawn in ah lunglut le hoih a sa i om leh sponsor pen kingah hi cih tua a kigen to hi hang in ah, aman pen a lamal deihtaka lot ngah lo in ah a lamal pen a gual nihna bang pen kei koihna pen Khai le Zogam tangval lunglau lo cih ka koih in ah, tua lakah aman pen Khai le Zogam tangval lunglak lo cih dan khatin sak hai in ah, aman pen zong hong gen in ah, a lamal pen a kikhial kha, ka sakkhial kha om in ah, tua pen tua dan a paisuak ding lo in ah, nang khak dandan mah a paisuak ding hi in ah, a aw ding dan bek hi dan ding hi ei, la aw na lungkim hiam ci-a hong khakna pak hi in ah, hong saksak ding ahi Don Ngaih Lian hi in ah, Salom Don Ngaih Lian hi in ah, aman pen a mal khial vet lo in hoihtak hong saksak kha ding hi cih aman zong gen in ah, ken zong hong saksak ding nu ahi Don Ngaih Lian tungah zong lamal pen hong khial peuhmah kei in cih zong ka gen hi in ah, aman zong hanciam ning ci ahih manin lungdam mahmah hang in ah, a aw neucik khat ngai khawm leng ut hang in ah, den a i cih mah bangin ah kam tampi ka gen sang in ah la, Pasian in i gam, i minam, i gam itna, i minam itna la teng pia zel ahih mah bangin ah, tu in ah hih takheh Zomi pen hih kha sungin man siang zo ding hi hang cih tua a kigen to hi hang in ah, i la pen neucik khat a aw i ngaih nop leh tang khat le a sak kik hong khak pen ngai khawm pak ni in ah, a lamal bel ama sak dan lian man lo hi cih tua, a aw ding hi dan ding hi. Lamalte bel kei bang Pasian hong piak khat hi in ah, lamalte hoih sa ing zong lungkim mahmah ing maw, tua khat neucik khat ngai khawm ni leh maw, man siang leng hong zak nop mahmah dingin um ing ei, hong vam mahmah in ci. Ngai khawm pak ni leh. Tua dan ding hi a, i la aw ding pen maw. Ina tang khat le sak kik hi na, a mal pen a man lot ngah lian lo cia a malte sak khelh khak pak tua ka cih pen maw. In Khai le Zogam tangval lunglau lo cihna pen Khai le Zogam tangval lunglak lo cih dan khatin a man sak hai na, tua lo teng bel a mal zong man lel. Ina a aw ding pen tua dan ding hi na, tang nih le tang thumna om lai na, la malte bel Pasian in hong piak mah bang la malte bel hoih mahmah, tang nih le tang thum zong hoih mahmah maw, la mal bel. In i la aw man siang ina hi leng pen hong sa ding ahi Salom Don Ngaih Lian, ina Idol Don Ngaih Lian hi na, hong sa le zakdop mahmah dingin kei bang lamen ding ina, Pasian ina mailam ah zong i Zogam itna late hong pia zel ahih mah bang tuate, la in thu hi thu in lai cih mah bang tuate pen i YouTube ah upload to zel ding ahih mah bang ina, subscriber na bawlsak hamtang inla, zong na view sak na ngaihsak hamtang in cih tua teng tuni in a kigen to hi hang e. La man siang le hong zak nop mahmah in ci. Tua le tua Pa Lian Za Nang nutsiatna hanga i lap a la hong Topa'n piak zong a aw la hoih, a thu zong hoih mahmah ina, hong upload tak uh ciang na ngaihsak na view sak hamtang vo le maw ina, na khat peuhpeuh pen Zomite na khat peuhpeuh kipumkhat in kidom, kipanpih in kidom khawm in sem khawm zun khawm leng i gam i lei ahi zong ina mimal khat ciat ahi zong i minam sungah nopna khantohnate ngah to khawm ding hi hang cih tua teng tuni in a kikum to le a kigen to hi hang e. In i la mal le a la aw na zak dan huh bang dan a kitel lian kei leh zong hong sak takteh kitel mahmah lel ding hi cih tua teng a kigen to hi hang e. Lungdam hang e le, mailam ah zong kimu zel ni e le maw. Zomite i omna ciat ah Topa'n thupha tampi in pia ta hen aw.